Dać! Jeżak, nie zbieraj go, nie zbieraj. Pomaličky, kľúč. Ruka, noha, naznačila noha. Tak, widzisz, chodzisz tu na lewą nogę. Zakręcać w prawo, Spojono. Hore ruky. Dole brava, vykam. Spojono. Doprava, kráčam, doprava. Obieham si ring. Doprava, Lucka, doprava. Jak sa nie... Tak, cały czas jak poszli szybko. Doprede, neviem, musíš po vonkajšom logiku. A noha, zadná noha robí. Ruka, noha. Chodź wszystko prawą nogą, wszystko będzie, Ania. Ja go puszczam nogę, teraz, Ej, a už idem. Teraz, ja go puszczam nogę, Ania. Ruka, noha, jak som ti hovoril, ruka, noha. Anka, podnieś w dół. Bardzo ładnie. Stój tak, wszystko w rękę, tak. Iba okupávaj. Z dołu na krzyż. Słyszysz, co mówi Sasza? Hore ruky. Ręka rękowa. Neko do prestrelky. Celowa. A znova, zadná noha. Už to chytám, nazadnú nohu. To je ono. Ania, nie Ale zbiera. nakož do toho. Cez ruku. Bardzo ładnie. Ania, zacznij po lewej, prawej na dół będzie, patrz. Ruka, noha, teraz rukovač, podlaci, nedikujú. Potýpek je tak noha. Ania, kończ nogą prawą, wszystko wchodzić. Hore ruky v hlave, hore ruky, Lucka. Zakręć prawe. 20 sekúnd. 20 sekund, przyspiesz, Ania. 20 sekúnd. Teraz, ja go puszczę nogę. A znova, ruka, noha. Sasza, Sasza, weź, Ania. Cez Nie łap tych ruka, noha. Neko na prazu. 10 sekund, Ania, zostało. Tak. Noha. Bardzo ładnie. Pekne.